Vajtswv txoj lus nyob hauv uas 2 Petus tshooj 2 nqe 11 ntawm no yog hais tias, cov kwv tij, nej cia li mloog kuv tej lus kuv yuav ntuas nej txhua tus. Nej tsis muaj tsev nyob hauv ntiaj teb no, nej nyob ib yam li cov neeg tau kev tuaj ua qhua xwb. Hais tseeb tiag, peb los nyob ntiaj teb, peb yog peb los ua qhua xwb, tab sis mas peb, thov Vajtswv peb los. Vajtswv yog peb leej txiv. Tam sim no hnub no tus tsev nyiaj los nyob ntiaj teb no los nrog koj nyob. Tsev neeg tau quaj ntsuag, tab sis peb los txog txoj lus no. Vajtswv los txog txoj lus txhawb peb cov uas tseem nyob tau ntiaj teb no los nyob tau tom qab, kom peb yuav muaj txoj kev ntseeg thiab peb yuav cia siab ntsoov tom qab los cuag koj los yog peb yuav ntsib tus tsev neeg ib hnub tom ntej. Vajtswv ua koj tsaug rau peb txog txoj lus no, txoj lus no, peb tus Tswv Yexus lub npe thov, amees. Yeej muaj tseeb tiag li ntawd, peb los ntiaj teb no, ces peb los nyob ib vuag, tsis hais peb cov laus los yog cov hluas los yog cov me nyuam uas lawv nyuam qhuav yug los, twb muaj ib txhia lawv twb tsis tau ncaim thaum tseem nyob hauv leej niam lub plab lawm thiab. Yog li ntawd thiaj zoo li peb los ua qhua nyob lub ntiaj teb xwb. Yog li ntawd txawm yuav tag li ntawd, yog tus tsev nyiaj no ncaim li no txawm yuav tag lawm los ho tseem tshuav tom ntej. Vajtswv txoj lus hais ntxiv ib hnub peb yuav ntsib nws rau tom ntej xwb yom. Peb los saib ib nqe Vajtswv txoj lus ntxiv, nyob qhov Ntawv Nkauj tshooj 103 nqe 15 tias peb txoj sia zoo ib yam li tej nkoj tsuag, peb loj hlob mos nyoos ib yam li lub paj nroj, thaum cua ntsawj lub paj ntawd tawm zeeg lawm thiab tsis muaj leej twg rov pom lub paj ntawd dua. Peb los nyob lub ntiaj teb no ces Vajtswv txoj lus muab peb piv ib yam li tej paj nroj tej nkoj tsuag xwb. Peb los nyob ib vuag lub ntiaj teb, txhua leej txhua tus puav leej paub peb, pom peb, nrog peb ua phooj ua ywg, ua kwv ua tij, ua viv ua yau. Tiam sis hnub uas peb ncaim lub ntiaj teb lawm, ces yuav tsis muaj leej twg pom peb, yuav tsis muaj leej twg hnov peb moo li lawm, yuav tsis muaj leej twg hu peb lub npe ntxiv lawm. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj tias peb los nyob ntiaj teb ces zoo li peb los ua qhua xwb, peb tsis muaj tsev nyob hauv ntiaj teb no. Yog li ntawd kom peb mus cuag Vajtswv. Vajtswv txoj lus nyob hauv Paj Lug tshooj 8 thiaj tias Vajtswv hlub tus uas hlub Vajtswv. Yog peb nrhiav Vajtswv peb yeej yuav ntsib Vajtswv.